Yián goille añálla luksan óibo. Kiyé de asé luksan deké, yián goille kiyé luksan deké, ar kiyé yián goille baade háit deké, montor Allaye hoódde, شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Hóde háirat de sól, beggín Allaye ziyán saá yián baade, tuáñra soódde héndilla honódin ói no fare. Hóde ibár mazé, hóde tuáñrattú ki gorá foribó? Tuáñrattú mone hoódde, jihad ibá de asé, tuáñr mone hoódde héndilla no, hóde tuáñrattú yián sabut gorá foribó. Sabut gorá foribó, yiánor bútore Allah ki raikké, Allaye zane de. Allaye jinis yiánor bútore, lorai ibár bútore ki raikké de yián Allaye zane de. Hóde tuáñrattú, tuáñr jinis ókkol, tuáñr mon sámota no de yián Allah buli, tuñí yiánore ektalaf no goijjó. Yiánore de asé de, gunári buli no thaijjó, hósara buli no thaijjó. Tuáñrattú yiánore, yiánor bútore ki asé de yián Allah behétor zane. Allaye behétor zane, tuáñrare Allaye ki gorí dibo? Zodi se tuñí yiánore, zodi se kurbani dódde óile tuáñr monore, moncáre, tuáñr acáre, giyan buddíre zodi tuñí kurbani dódde óile, tuñí muúmikká zaiyóre, tuñí yiánor mazé háir lot faiba. Tuáñr acá fura óibo de héndilla ekkán ham duniyar mazé tuñí lot faiba. Ar ziíne bicí muhábbot goré de jinis ókkol uore, hítattú yián montor duniyar mazé kúb muhábbot eriya. Híte muhábbot goré. Mani, híte muhábbot goré de jinis hín, hítalla de asé de híte luksan dekér. Hóde híya baade tuñí zibá lorai soler, lorai híbar mazé tuáñr muhábbotor jinis dóngco ói zaileyó, tuñí lorai híanore sabotar goró. Lorai híbare tuñí sabot goró, tuñí híbare ektalaf no goijjó. Zodi se tuáñr mon sámota noór buli tuáñr de asé de bicí muhábbot goré de jinis ókkol de asé de luksan ói zargói buli, tuñí yiánore muúntu aniyóre tuñí ektalaf no goijjó, yián tuñí faida dekódde, Allaye yiánor bútore tuáñlla faida no raké. Allaye tuáñlla jinis yiánor uore, tuáñr demak ziyánor uore báfor, tuáñr giyan ziyánor uore diyó, tuñí zinor uore muhábbot gorór, hínor uore Allaye tuáñlla kamiyab no raké. Tuñí yiánor muhábbot sáriyoré, tuñí de asé de jihad ziyán soler, híanor mazé tuñí de asé de ki tágo, sabet kodom tágo. Híanor mazé tuñí ektalafi no goró. Híanore tuñí de asé de dóngco óiballa rasta no goijjó. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Allaye ziyán goré, hían óibo de, híyar baáre tuáñra faidar mazé honódin foóñsi no faribá. Tuáñra honódin foóñsi no faribá. Cór óileyo Allaye ziyán gorér, híanor mazé tuáñra de asé de, tuáñra ehón cór dehóddiri. Tuáñra mosibot dehóddiri, mosibot híanor bútore tuáñralla Allaye kamiyab raikké de yián tuáñra no dekór, Allaye dekér. لا تعلمون, tuáñra no zano. Allaye hoódde tuáñra no zano. No zano de hían tuáñrattú ziíne faida dekí baade, mani tuáñr faida luksan ódde dekí baade tuñí híanore sabotar goró. Ar híanor mazé faida asé né luksan asé, Allah behétor zane. Háil óibo né cór óibo, hían tuñí no zano, hín tuñí duniyar uore dekódde. Tuñí duniyar uore híanor mazé kiyas goródde, tuñí demak lagódde, tuñí giyan buddí doódde, tuñí báfodde, montor híanor mazé furafuri tuáñlla háir asé né cór asé, Allah behétor zane. Te hétolla ehón añárar hodún manúic, macállah, bibinno dóilla de asé de, sualat ókkol aníyore, añárar Amirul Muhtarom Abu Ammar Jununir uore hítara fit goríyore, ehón de asé de nize eggúa larái soledde, nizor eggúa toiyar óiye de, Allaye toiyar gorí diyé de, honó Ruáingaye toiyar goijjé de no. Ibá Ruáingaye sabotar goijjé, kessú maincé, bicí hom maincé sabotar goijjé. Bec maincé de asé de bicí ektalafir zoriya. Aijja 8-9 bosór de asé de hodún adúya Mog loiyaré larái gorá no foré. E Kuranor ayat ibáttu furafuri de asé de, bairot de, Allar hotá loiyaré nizor giyan buddí Allar Kuranor uzu do, Allar hotár uzu do. E nizor giyan buddí, nizor zimmadari añára muúmikká loizai, nizor acáre muúmikká loizanor zoriya, aijja 9 bosór Bangladec dec de, ekkeda Pakistanottú sádin goijjíl de, 9 mac laiggíl de. Añára 2016 lóti 2025 aigiyói goi, 25e adde saire hodún 9 bosór. E 9 bosór mulla añára de asé de uggúa Allaye banaiyóre diyé de tonzim. E tonzim ibáre estemal gorí añára kalla hodún adiya Mogóttu Allaye muruda buli hoiyé tarare. Bibinno ayator mazé muruda en hoiyé. E murudar muúntu Allar zinda manúic luksan ói zargói. E Kuranor ayat ibár mazé hoiyé de, hodúne de asé de, hítar de asé de bicí só-sompotti muhábbot goré de jinis, hítar muhábbot goré de giyan buddí, híte dekér de e jihád ibár zoriya añárálla endilla dóngco óibo en hoiyóre Mogor fokké giyé goi. Montor Allaye hoó de tuñí ziyán báfor, híyanor mazé tuáñr kamiyabi nái. Yíanor mazé tuñí de asé de Allar uore de asé de ki goró? Ekin goró. Yían Allaye zane de kamiyabi asé né nái, Allaye zane de. Tuñí ze jinícor uore muhábbot goríyore e jihád ibáre de asé de ektalaf gorór, montor jiníc ibár mazé Allaye kamiyab no raké, borabor no raké né naki raikké tuáñra só. Aijja añára zimmadarir uore de asé de añára nize muhábbot goijjí de hétolla buli añára de asé de kamiyabi tuáñsi no fari. Ar kessú nizor de asé de kuwotor uore muhábbot goijjí de, kuwot añárattú nái de hétolla buli Mog loiyaré miliyóre kuwot jomaiyóre de asé de militeri loi larái goríyum buli hoó, baade kessú Mogor uzu giyé goi. Yíanor mazé Allah zane de, yíanor mazé kamiyabi no raké de, hétolla añára kamiyabi mazé foóñsi no fari. E Kuranor ayat ibáttu ektalafir hotá yó beggún lagiyé goi, ettefakor hotá yó beggún lagiyé goi. Te héçe zibáye manúic zibá sabet kodom asé, ek hotár uore, ek hotár uore zibá sabet kodom asé, Allaye hoó de tuáñra ferecan ówa no foribó. Allah behétor zane, tuáñra Allar uore de asé de ekin goríyore, tuáñra de asé de beggúne híyanore de asé de ki goró, somorton goró. Ziyán tuáñrar ulda lager, tuáñrattú mosibot lager, ar tuáñrar muhábbotor jinis dóngco ói zargói de, híyanore de asé de tuáñra nizor muhábbotor jinisore de asé de tuáñra kurbani goríyore. Tuáñr mone saádde Mogor fúañti zaibálla. Tuáñr monoré fíraiyóre, tuñí ziyánor mazé faida no dekór. Allaye hoó de tuñí faida no dekór de yíanor mazé aññí faida dekír. Kuranor ayat zibá foijjí íbar mazé Allaye hoó de, tuñí ziyán faida no dekór, híyanor mazé aññí faida dekír de hétolla, aññí de asé de tuáñráre hínoré kurbani diyóre, tuáñr monoré kurbani di, tuáñr demakoré kurbani di, tuáñr niyotoré kurbani di, tuáñr sompottire kurbani di, tuáñr elómoré kurbani di, tuáñr de asé tinninoré kurbani di. Tuñí de asé ziyánor uore beci, beci muhábbot gorór, híyanoré sári do, híyanoré sáriyoré, ziyánoré tuñí ebbe muhábbot no goró, ziyánor mazé tuñí nakam dekór, híyanoré tuñí somorton goró. Ziyánor mazé tuñí nakam dekór, híyanoré somorton goró. Zodi se híyanoré somorton goró de óile, Allaye zane de, tuáñrar kamiyabi hoçé, tuáñrar nakam hoçé, Allaye behétor zane. Cóorat de háil beggún Allar átot, tuáñra Allar uore sári diyóre, ziyánor mazé tuáñrattú ferecani lager, ziyánoré muhábbot no lager, tuáñra híyanoré somorton goró. Allaye mesal híkka gorí diyé de. Hoó de larái zettór mazé óibo, híba héçe hoó de, kessúttu hoó de, híyanoré de asé de, omullo buzíbo. Omullo buzíbo, tar de asé de monca matab no óibo. Híyanor mazé, hítar monca matab no óileyo, Allaye sailé híyanor mazé tuáñr moncáre furai dibo, furai dibo, tuñí de asé de muúmikká lot faiba. Te hétolla Kuranor ayat ibá zodi añára loito saidde óile ibá loiyaré, añára zodi giya goitto saidde óile furafuri añára faiyí de no faisó. Añárattú beci manúic de asé de Mog bagi somorton ói giyé goi. Beci manúic militeri somorton ói giyé goi. Beci manúic RSO somorton ói giyé goi. Beci manúic Islami Jamaat somorton ói giyé goi. Beci manúic de asé de ARU somorton ói giyé goi. Beggúlin somorton híinoré kurbani diyoré zodi se Abu Ammar Jununi zibá asé, ibá ziyán gorér híyanor mazé zodi se tuáñra nakam dekíleyo, Allaye héçe kamiyabi raikké. E Kuranor ayat ibár zoriya sabut de, héçe Allaye kamiyabi raikké. Montor kamiyabi ma foóñsi no fari de kiyólla, edún firka boni giyé goi de etolla añára. Añára edún firka boni giyé goi de, zeén niki Allaye saádde jomaat íba mumikká hodom mari no fare. Montor híya baade Allaye hoódde zodi se, tará zodi se, híya baade zodi se, híinore aññí hoiyí de híinore kurbani diyóre, Allar acár uore, Allar niyamotor uore, Allar uore ekin goríyó zodi tará yíanor mazé cámil no dóile, ze manúic yían loiyaré jihad yíanor mazé sabet kodom asé, manúic ín kamiyab. Aijja noóile hailla, hailla noóile furu, furu noóile toccú, hítararé keéngorí kamiyab goríbo de yían Allaye ar bibinno ayator mazé hoói diyé. Tarár hokké Allaye keéngorí kamiyab goríbo de yían Allaye bibinno ayator mazé hoói diyé. Te hétolla aijjó thaim asé de, ibár mazé ettalabi manúic tákibo, ziín hás gorí ARSAre sapotar goró manúic íinoré hoóidde aññí. Allar waste báiyain, honó ekká de ham goittí mocarar sáte goró. Honó ekká de ham goittí mocarar sáte goró, sár mottú golom no fán. Mocara no goríyoré ham ekkán goittó zaiyóre, añárar de asé zibá lidar accíl, lidar foijjonto añára de asé de ehón hára felaiyí. Ar duniyai añáráre ziyán misá hotá hoiyóre, búlot, búl deháiyoré añáráre de asé de tará ekká de asé de ziyán añárar uore de asé de elzam lagar, yían gollot hotá. Añáráttu neta nái de hétolla, añárar zimmadar nái de hétolla, añárar ham gorí no farer buli hoór. Te añárar zimmadar uore tará bon gorí félaiye. Añárar zimmadar loi tará talukat óiyoré, mulakat óiyoré, añárar zimmadar loi miliyóre, hon decé ham goríbolla kucíc goijjé, honíkka no goré de kiyólla, añárar zoriya. Te híba uggúa Ruáingar keñça boinné de hétolla buli íbaré ítara bon goríyo saiyé. Híya baade honó larái ziyán soler yían honó bon gorí faijjé né? Ek sekendolla dó bon gorí no fare. Ek sekendolla dó bon gorí no fare. Te yá baade añára zodi se sóiyi mazé sabet kodom táidde óile, incáallah, añárar kamiyabi Allaye keén keén gorí aní dibo de yían Kuranor mazé bibinno ayator mazé hoiyé, te héndilla gorí aní dibo. Toi añára ziíne Salvation Armyre sapotar gorí, Allar waste añára nizor zimmadari ar mumikká no loi zai, añára mocarar sáte asé de thaimmanore añára sóiyi rastar mazé estemal goríyum buli acá gorír. Ar zedún báiyain etókkal ettalabi goijjó, onorá nizoré nize híanoré gollot mone goríyoré, onorá koumor hañsé maf saiyóre, duniyai zane fán gorí, onorá de asé de wada hát gorí, koume biccác gorí de héndilla wada hát gorí, koumor loi habas fanna gorí, onorá ettefakot aiyór de óile, duniyaittú iman loiyaré moribár ekkán rasta asé. Zodi se tuáñra aijjó foijjonto koumor beimani, koum loiyaré beimani goródde óile Allar loiyaré beimani goródde. Allar din loiyaré beimani gorór, Allar nobir loiyaré beimani gorór, Allar kanun loiyaré beimani gorór, Allar Kuran loiyaré beimani gorór. Zodi se Allar Kuran loiyaré beimani goródde óile, onorá ki óiba de yían onorá zano, yían añáráttu honó zanai diya no foré, yían kemot Allar átor mazé asé. Montor tuáñra Kuranoré buzódde óile buli, buzódde óile, tuáñra ki óiba de yían tuáñra nizoré nize hoi faribá, añára hálla ezahar goittám, yían Allaye ezahar goríbo kiyamotor maçot.